Omugyenzo gw'okutungisa Diikoni Alex Mugisha eisakaramento rya Ordiini gwayebemberwa Ishe-abariisa w'eitware rya Mbarara Lambert Bainomugisha ahu omudiikoni yaabanza kuraganisa okuba omuhurize ahari Ishe-abariisa atyo akatandika kutungisibwa eisakaramento eri. Nimuraganisa. Ruhanga owaakutandikiremu omurimo murungi ogu, abe niwe yaaguhikiiriza. Omudiikoni yaarambira ahansi atyo yaashomerwa amahiiso, aho Ishe-abariisa yaamuhaire omugisha okuruga ahari Ruhanga okutunga eneema y'obusaaseredooti. Ishe-abariisa hamwe na mukuru w'ekigombe ky'abasaseredooti b'eka ya Nazareti hamwe n'abasaseredooti boona baamutaho emikono, reero ishe-abariisa yaamushabira eshaara zitari zimwe na zimwe okumuha obushoboorozi bw'obusaseredooti. Heereza omugaragwa waawe ogu obushoboorozi bw'obusaseredooti, mwongyeremu Mutima waawe enshuro y'obuhikiriire, atungye omwoga gumuhikire, ogu iwe Ruhanga wamusiimira. Ogu yaajwekwa ekijwaro ky'obusaseredooti, yaasiigwa amajuta agarikwera aga kurizmu omu ngaro, reero yaakwatsibwa ekihongwa okugyenda kutamba misa obutoosha. Mugahikaanise n'eibanga ry'omusharaba gwa Mukama. Ishe abariisa hamwe n'abasaseredooti abandi baamukurutsya n'okushemererwa, kandi niwe yaaba omusaseredooti w'okubanza ow'ekigombe ky'eka ya Nazareeti okuruga omuri Afrika yoona. Ku ohikirize omurimo gwawe omu murimo gwa Kristo omusaseredooti, obutoosha oine okushemererwa na rukundo y'amazima, otarikwerondera byawe, kureka nooronda ebya Yesu Kristo. Bozungu, eh? He came in Italy 30 years ago. Where is Italy? Where is Ekigombe kya Eka ya Nazareti? Eki n'eki. After, they were many, kwonka babiri bwenka, only two, they remained. Angugu na Brother Benedetto. Omwana wangye yaabutuuka naaza munonga nguruke ngyende omwiguru. Ahabw'omwana wangye kutunga obusaseredooti nkyariho mbwenu weena nahurira nashemererwa kandi nasiima n'abantu boona abari aha baija aha mukoro gwe. Family nituba twine okushemererwa kw'amaani kushanga omu ka yaitu twafunamu faaza. Ahabw'okuba twine mukuru wangye akaba ariho arikugira ati yaija yashaasha kuza kutwarwa yaagira ati ninshabira omwijukuru wangye taramuziikire ati nimushabira abe omufaaza ati yaamara agume ashabire. Owaatunga obusaseredooti yaayoreka okushemererwa n'obu emyaka 13 yaamazire arikutendekwa ebaire etanguhi. I have adopted this, for, this motto which says no one has ever trusted God and was disappointed. Eki mbaasire kukituuriramu, I have lived it and I do testify to it. And omutima ninyehurira tiine nk'oku naakwasa kusiima Ruhanga. Rev. Father Alex Mugisha n'enzarwa ya Nyarushanje Parish omu disiturikiti ya Rukungiri omuri Africa niwe yaaba omusaseredooti w'okubanza ow'ekigombe eky'eka ya Nazareti ekirikuruga omu ihanga rya Italy obwahati abarikutuura ahari Nyamityobora omu eitwaro eri erya Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.